Mungkin kita lanjut lagi. Jadi ini yang akan ditebas ini untuk pa'tondokan. Pa'tondokan di sini. Pantunan pa'tondokan. Oke, mohon maaf ini kita kasih hitam putih karena banyak sekali darah di halaman. Ini sangat sensitif pada akun, jadi kita kasih hitam putih. Oke, demen tapi banyak main tuh, naburak. Yo, pamale so sipo sau tu. Sitonganna le pende te pa kona palamo pangira. Nena sera mani, o pal tele ubang, disanga mi kumua disanggilasan kalosi. Bulan ini deh. Iya, bulan. Iya, berani kira bulan. Asli kerbau. Ternyata itu bulan tedong pule. Asli kerbau bulan ini, guys. Akan disembelih. Potong, woi. Tabang beng apa pokoknya beng. Ini pisan nih, Rogi, ikutin pisan. Iya. Nah, detik-detik bulan, guys, akan dipotong. Berarti dong ini. Iya, mana so? Iya, dalam bikin anu tadi kan, beneran. Oh, so. Sendal kumbang. Situ tadi. Tabe' jamani. Ya, ada. Lama. Mister Batara Aldo. Iya toh. Nanti, ini. Iya. Yang dari sana tadi. Apa itu? Ini. Oh, sapi mau ditebas juga, guys. Kena rapat. Yo, na mati siamo kita lau te, talui misa ba, tapake tu lunda sia lette'na pa. Yo. Talui, deraka to datu pangalui tama ko bibitundikan ye. Yo, tama ko bikin te mi talui. Yo, lui. Ini situ tapi lagi. Mi sibalian tondok. Orsina, orsina, oi. Ulangi lette'na dolo tu. Langsung kandak ko tu, anu tu. Langsung kandak ko tu. Ada, tanya palingan tu. Ulangi lette'na. Yo, yo, dolo kita kasare, lante. Coba nahalangi kidaya tu ki, ya bang, tapi rati kareke.